¿Qué hace un Jace? No sé, vato, ahí estoy viendo qué onda. Tampoco sé. Aquí esto lo puedes cambiar y se vuelve a melee. Y si no, cuando le echas de la ulti, te transforma a distancia así. Porque tengo el corazón. Ay, no, falle eso. Ay, cabrón, que no le di. Verga, no mames. ¿Quién quiere así la niña? Nunca flaquear. Concentración. Uy, sketch. Vale, madre. No mames, no supe qué chingados se hace con eso. Nunca flaquear. Lo vergue. Ah, ok, ya, ya. Ya dijo que tiros esos chingaderos. Nunca flaquear. Este es para empujarlo. Este es para acercarme a él. Y este genera unas manos. En este es para ampliar los poderes. Así. Verga, es un boloncho ya.
Pendejo. Concentración. La ferida. Silas. Ah, puta madre. Ay. Sí. No murió. No mames. Lo consiguió, me mató. Porque tengo el corazón emocionado. Que se muera, la niña no importaba. Ahora sí valió madre. ¿Por qué no tiró la U? Ah, no tenía U.